na tumangihon dohot tano on. Amin. Nunga dipabotohon Ibana tu ho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jahowa sian ho. I ma na mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalahon haserepon maradophon Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, salehon ma tu hami roha na togu, na badia, pingkiran na denggan dohot roha na ringgas, pasauthon ulaon na denggan. Salehon dame tu hami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangondingmi. Sai pasigantung tu hatam ma hami maradophon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi ma hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangiang hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik parjolo sahat tu patik na pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, nang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik na paduahon. Nang jadi ganaonmu jala nang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Nang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsinean di goarna. Na patik paopat. Ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradearan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang boru, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalap. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maradophon dongan jolma. Patik na pasampuluhon. Ndang jadi haleangan ni roham bagas ni donganmu. Naung jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa manang naposona boruboru, manang ombuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha mandok Debata taringot tu patik na 10 i, on do: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon ro di sundut paopathon pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon mamboan patikmi. Amen. Tapaolop ma rohanta, tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marhamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhitehite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang ala asi ni roham. Sai urupi ma ma hami, Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata, taringot tu balasan dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsana di hatongamon di banua ginjang. Dibahen i, tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna, angka na sandok ro tu Debata marhitehite ibana, na mangolu do ibana tongtong, asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma sian buku Mateus, bindu 6, mamungka ma sian ayat 9 sahat tu ayat 13, tajaha ma marsingkat soring, ayat 13 rap ma hita manjahasa. Songon on ma tangiangmuna, Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Rap saya satu. Unang hami Nah, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala martopsa. Amen. tangiang mangihut paduahon. Na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggu sadari on i ma minggu paonomhon Trinitatis na marlapatan Hatolusadaon ni Debata. Topik, tangiang mangihut haduahon. Paduahon, bantuan dana tu HKBP Marturia Resort Ebenezer manang Pelean Ampo. Sadari on Minggu 27 Juli 2025, pira mingguon manogot, arian dohot bupari, papungu-punguan tu jolo do hita laho manumpahi pembangunan gedung serbaguna Gereja HKBP Marturia Resort Ebenezer, Pulo Gebang Resort Ebenezer, Kanal Timur. Hombar tusi parjamita di parmingguon na manogot i ma Pendeta Ferdison Rajoki Pasaribu, M.Th. Uluan ni huria HKBP Marturia. Patupa sosialisasi do panitia sian HKBP Marturia Gunung Sindur Tintin. Tapasahat ma i sian liat ni rohanta. Na patoluhon, partangiangan i. Di ari Rabu tanggal 30 Juli 2025, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta partangiangan di bagas ni na parjolo, keluarga Nyonya P. Nainggolan, Inang boru Saragi, alamat Aula Gereja WIB Betlehem. Na paduahon, keluarga Bangun Nababan, Inang boru Sinaga, alamat Jalan Tipar Cangku, Kampung Baru, RT 08, RW 08, Gang D5, nomor 220, Kampung Sawah, WIB Galatia. Na patoluhon, keluarga Nyonya R. Aritonang, S. boru Hutasoit, alamat Kampung Batak, RT 006, RW 02, Cakung Barat, WIB Epesus. Na paopathon, keluarga J. Panjaitan, Inang R. boru Tambang, alamat Jalan P. Komarudin, Kampung Buaran, RT 012, RW 002, WIB Nasaret. Husosoi hami ma tu sude ruas na adong di WIB asa ro manoroti partangiangan i. Na paopathon, laporan pertanggungjawaban parleheon sekolah minggu. Na di ari Kamis tanggal 24 Juli 2025, nunga dipasahat tu huria laporan pertanggungjawaban sian kegiatan parleheon sekolah minggu. Rincianna i ma, pemasukan 36.455.500 rupiah. Pengeluaran 29.042.500.000 rupiah. Saldo 7.413.000 rupiah. Na palimahon, barita na sorang. Na di ari Sabtu tanggal 19 Juli 2025, dibasabasahon Debata do sada dakdanak boru di keluarga Amang Remember Hutagalung, Inang J. boru Sidabutar, WIB Emaus. Hipas do dakdanak i suang songon i natorasna. Debata ma na mamasumasu. Na paonomhon, undangan seminar merawat lingkungan hidup yang kedua. Na di ari Sabtu tanggal 26 Juli 2025, pukul 13 WIB sahat tu 17 WIB, naung salpu di Distrik Waru DKI Jakarta dipatupa seminar merawat lingkungan hidup tahap paduahon na maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Borhat do sian huria HKBP Cakung, Resort Cakung tu acara i, i ma Amang Pendeta Dian Bonardo Rajagukguk, S.Th., mewakili sian pangula na gok tingki. Na papituhon, Dewan Koinonia. A. Seksi remaja manang naposo, sermon. Di ari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025, 19 WIB, dipatupa sermon seksi remaja dohot naposo na maringanan di aula gereja HKBP Cakung, Resort Cakung. Husosoi hami ma tu sude remaja dohot naposo HKBP Cakung, Resort Cakung, asa ro mandohoti sermon i. B. Seksi naposo manang pembekalan naposo bulung Distrik 8 DKI Jakarta gelombang kedua. Ari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025, mamungka pukul 8 WIB sahat tu pukul 17.30 WIB, naeng dipatupa pembekalan dohot penguatan tu naposo bulung Distrik 8. pendidikan manang beasiswa. Naeng disagihon ma di huria ma beasiswa di ari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 di parmingguon pukul 9.30 WIB. Husosoi hami ma tu sude ruas na mandapothon beasiswa asa ro ma di parmingguon i rap dohot angka natoras na laho manjalo beasiswa sian hurianta. B. Ulang tahun na pa-70 taon. Di ari Minggu tanggal 3 Agustus 2025, dipatupa hurianta pasahat ulos ulang tahun na pa-70 taon tu ruas na marulang tahun 70 taon di bulan Juli 2025. Tu sude ruas na adong keluarga na tardaftar na marumur 70 taon di bulan Juli 2025, boi ma tapabotohon tu sintua witna ganup. Sude tingting dohot tingting parhepehon, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Songon i ma sahali tingting ni hurianta di bagasan minggu on, hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i bahen sangap di goarna. Amen. Saonari tabege ma sosialisasi sian panitia pembangunan gedung serbaguna HKBP Marturia Pulo Gebang Resort Ebenezer Kanal Timur. Silakan, Amang. Horas ma di hita saluhutna. Tama hita marmauliate tu Amanta di bagasan i, ala dilehon tu hita hibur marpungu di bagasan corona on. Jadi, itu sahali marmauliate tu Amanta. Parjolo sahali hami mandok mauliate marmadiani, i ma Amang Pendeta dohot Pendeta Guru, na so songon i na Pendeta Urban Tobing, tong ma na songon i angka parhalado na adong di ruas on, Amang Inang. Nang so songon i dohot ruas na adong di HKBP Cakung on. Horas ma. Jadi hami songon na mewakili sian panitia pembangunan gedung serbaguna Marturia HKBP Pulo Gebang, ro do hami Amang Inang tu gerejanta on, tu hurianta on, i ma tujuan nami na mangido pangpahion do hami, pangurupion sian angka damang dainang. Ala tangkas do diboto hami gerejanta on, on ma termasuk songon aha doli nami, bahat sian dia dope. Alana hami huria na metmet dope. Jadi dison hami ro do nangkin na sogot sian punguan ama, kebetulan hamuna nasida, ala adong acara nami tong di gerejanta, i ma ro tamu sian Bandung Barat, punguan ni inahana. Nah, jadi pola na naeng na tinggal dison. Karena na pendeta sore, Pendeta Rajo Pasaribu, ro dope annon. Mungkin na mangido lah, na mangido lah, sore tong sore. Jadi, Amang Inang, pos do roha nami mamereng hamu, ala on nama dohonon naeng na boi hami mangalualu tu hamu, nama hami mangalualu mangido pangurupion. I ma taringot tu pembangunan nami gedung serbaguna. Anggiat tung jadi sangkap-sangkap nami, asa dipatulus Tuhan, ba mangido pangurupion ma hami sian damang dainang. Jadi, ba, memang hami do disan 10 taon ma naung jongjong gereja i, HKBP Marturia Pulo Gebang, 10 taon ma. Jadi, ba i ma hami dison, tongtong ma mandok mauliate tu damang dainang na adong di ruas on, na olo mangurupi. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Salom. Tajalo ma na gabe turpuk jamita di parmingguonta sadari on. I ma na dienet sian buku 1 Musa, bindu 18, mamungka sian ayat 22, tolhas ayat ayat 33. Tangkas ma tapaihut-ihut asa hujahahon hami ma tu hita saluhutna. 1 Musa bindu 18 ayat 22 sahat 33. Dung i manirpang ma sian i na dua baoa i mardalan dompak Sodom. Alai jongjong dope dianggo si Abraham di jolo ni Jahowa. Dung i dipajonok si Abraham jala ninna ma: Tung ripas holongmu ma na tigor rap dohot parjahat? Atik tung adong 50 halak angka na tigor di bagasan huta i, tung ripas holongmu ma i, ndang oloanmu huta i ala na 50 na tigor i, angka na di bagasanna i. Dao ma i sian ho mangulahon sisongon i, mamunu na tigor rap dohot parjahat. Tung so gokhon parjahat ma na tigor i, palias ma i sian ho. Tung na so uhum ma bahenon ni siuhumi liat portibi on? Jadi ninna Jahowa ma: Molo tung jumpang Ahu di bagasan huta Sodom 50 halak angka na tigor, sai na holananku ma na saluat i ala nasida. Dung i ninna si Abraham ma mangalusi: Sombangku ale Tuhan, nunga saparahum ahu mamungka mangkatai dohot Ho. Atik pe oruk jala sirabun ahu. Boha tung ngolu lima halak sian na 50 angka na pintor i? Tung ripas holongmu ma luhut huta i ala ni na lima i? Jadi ninna ma: Ndang ripas holongku molo tung jumpang ahu disi 45. Dung i diulahi si Abraham muse dope mandok tu ibana, ninna ma: Boha tung 40 jumpang disi? Jadi ninna Jahowa ma: Ndang hahuaonku nasida ala ni na 40 i. Dung i ninna si Abraham ma: Boha unang tarimas Ho ale Tuhan, ala hudatdati mandok, atik tung jumpang disi 30. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang hahuaonku nasida molo tung jumpang ahu 30 disi. Dung i ninna si Abraham ma: Ida ma, nunga saparahum ahu mamungka mandok tu Tuhanki. Boha tung jumpang disi 20? Jadi ninna Jahowa ma: Ndang ripas holongku ala ni na 20 i. Jadi ninna si Abraham ma: Unang tung tarimas Ho ale Tuhanki, ala na mandok ahu dope holan sahali on. Atik tung jumpang disi 10. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang ripas holongku nasida ala ni na 10 i. Jadi dung sun Jahowa mangkatai dohot si Abraham, laho ma ibana. Mulak ma si Abraham tu ingananna. I do anggo sahatna. Angka amang inang na di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, ia turpukta sadari on, on ma songon tangiang pangondianon ni si Abraham tu sada luat na margoar huta Sodom. Molo didok tangiang pangondianon, lapatanna na mangondihon sada na ditangiangkonna i do. Jala molo di hata Indonesia do syafaat, kita mendoakan, bukan kita yang, bukan mendoakan si pendoa itu, tapi justru mendoakan yang di luar pendoa tersebut. Godang do tahe molo angka tema topik-topik ni tangiang syafaat adalah untuk bangsa dan negara, para pemimpin-pemimpin, dan seluruh gereja-gereja yang ada di dunia ini, dan seluruh jemaat-jemaat yang baik yang sakit, baik yang sehat pun juga didoakan, baik kaum-kaum ibu-ibu, kaum-kaum yang termarginalisasi, seperti mungkin para janda, orang-orang yang di pinggir jalan, fakir miskin, jala godang tahe masana molo taringot ni tema topik ni tangiang pangondianon. Jala olat ni tongtong do amang dohot inang, coba hita ma homa tangiang elek mangondihon huta Sodom si Abraham. Ala holong do sasintongna si Abraham tu huta Sodom on. Siala ni ala adong do keponakanna i, hera anak ni hahana ma na mangingani huta Sodom on, i ma na margoar si Lot. Alai ndang na olatna apala i. Jala turpuk hita on, on ma tong molo tajaha mulai sian pasal bindu 18 on, mulai sian na buka ayat na parjolo i. Adong ma disi tolu halak baoa na so tinanda hian ni si Abraham, pajumpang jala mangkatai dohot si Abraham, mamboan dua kabar barita. Barita i na parjolo barita las ni roha, na paduahon arsak ni roha. Jala molo tung sahat ma i tu hita angka amang inang, molo adong barita songon i, dia ma na parjolo na naeng sibegeonta? Arsak do manang las ni roha do parjolo? Pamilih hita ma i. Alai molo dison parjolo ma dihatahon tolu baoa i na so tinanda hian si Abraham, hape sasintongna na tolu baoa i na mandok dua surusuruan, jala pasarangan ma i, patoruhon ma i, i ma Jahowa sandiri. Jala na tolu mamboan barita laho taringot barita na uli, i ma barita las ni roha na mambahen las roha ni si Abraham. Naeng ma haduan tubu ma sada dakdanak baoa sian si Sara, ninna. Alai molo mangihut si Sara umur sada be lobi si Sara, ndang mampu be, ndang hompan be. Pos roha do molo binege kabar ni angka na paimahon dope. Alai molo melihat secara fisik, secara biologi, secara angka naung hea ma jo, hera na so jumpang hita be di bagasan partingkian on. Apalagi di hatiha i so adong dope angka kecanggihan manang parbinotoan na pasti taringot tusi. Hape molo mambege ala na nian ndang ditanda dope manang ise na paboa kabar on. Tong ma, karena Abraham adalah bapa orang beriman, bapa seluruh orang percaya, dan bapa seluruh bangsa. Ndang na gabe dijua ibana hata i, jala las do rohana laho manjangkon barita i. Alai barita na paduahon ma na mambahen gabe jut rohana, on ma barita arsak ni roha. Naeng ripason ni Tuhan i ma huta Sodom. Ala ni aha? Ala godang do di huta Sodom on, godang do angka pangisi ni ruanta amang inang, na so marsomba be tu Tuhan i, jala sai dipelehon ibana do angka pelean-pelean na so tama di adopan ni Debata, jala ndang holan angka parsombaon na so tama di jolo ni Debata i do na gabe bonsir ni Debata laho palaluhon rimasna tu huta Sodom on. Dohot na paduahon ma i adong penyimpangan, penyimpangan baik secara rohani dan jasmani, bahkan seksualitas terjadi di hatiha i di huta Sodom. On do na so hinarohon ni Debata. Jala di na laho piga taon on belakangan on angka amang inang, sai muncul dope angka perdebatan-perdebatan songon i. Sai muncul dope di media sosial, televisi, baik juga periklanan-periklanan, berita-berita na mandok, on ma na taringot na disebut sebagai kaum pelangi LGBT. Sai terus do i muncul hatiha i laho memperjuangkan hakna. Hape nunga tibu hian HKBP secara profesi pun dikatakan bahwa saya tidak menyetujui hal ini, tidak melegalitaskan hal-hal demikian, tidak membenarkan hal ini terjadi. Aha na masa di huta Sodom i, i ma bonsirna na paduahon taringot ni boasa lalu rimas ni Tuhan i tu huta Sodom. Alai angka amang inang, nang pe songon i, ndang na gabe mabitu mata ni simalolong ni si Abraham marnida huta on. Ala adong dope angka anakna, nang angka na tigor, na so pola diulahon songon halak na godang mangulahon i. I ma si Lot, inantana dohot angka gellengna i. Angka amang inang, tung dibege nasida ma kabar na paduahon taringot ni barita na mambahen jut roha ni si Abraham on, gabe laos manirpang ma sian i, on ma ayat 22 i, dua halak baoa. Angka surusuruan i ma tong dipaboa Debata parjolo asa manopot huta Sodom i laho mangalipashon huta i. Alai disi dope Jahowa rap dohot si Abraham, Jala hatahon ma ayat 23 sampe 33, na mandok 50 halak, 45 halak, 40 halak, 30 halak, 20, bahkan 10 halak pe dipangido molo jumpang disi angka na tigor, 10 halak sian na 50 halak i, angka amang inang, ndang ripashon ni Debata huta i. Toho do nian molo hita pe molo manawar, molo laho hita tumonjak manang tu ginjang, angka amang inang, molo nga naeng taparliat ma jaket na lomo rohata ma mamereng jaket i, tasungkun ma jo tu parengge-rengge. Jadi sadia on namboru? 100 do. Ah, namboru 90. Ah, ndang dapot dope. 90 ma tong, 95 ma. Hatam. Jadi ala ndang huboto na boha, gabe marpikir ma, laho ma jo au sian anu, asa digora, na rohana tahe. Toho ma i laho ma imana, pura-pura mencari penjualan yang lain. Dung i didapothon ni namboru parbujar on ma, ito, toe ma, 95 ma buat hamu, ndang olo, 90 ma, 90. Alai molo partiga-tiga songon i do angka amang inang, ndang olo turun i. Ndang boi turun i. Bahkan molo tung pe didok, molo ditawar pe 50, apalagi aru modalna pe ndang dapot, 60 ma ito. Molo modal pe dipuhor, porsea do hamu disi angka amang inang? Holan modal pe dipuhor panuhor i. I do molo partiga-tiga, i do molo hajolmaon. Alai molo Debata angka amang inang tangkas nangkin elek ni Abraham mandok angka sipangidoonna tu Debata taringot ni asa unang lalu dimasi Tuhan i. Sian na 50 sahat tu 10 halak. Ndang na jago i manawar si Abraham. Boasa hita molo halak hita on na songon na aha, songon na ndang boi angka na boi ditawar songon i ate. Alai unang ma tong alani hatahon gabe ngolu ma inflasi ekonomi partiga-tiga alani ditawar-tawar ate. Unang tong gabe ndang ngolu be hamu alani sai lehon hamu angka songon pangidoan ni na parpanuhor i. Molo tung pe nian raja ma ingkon adong paruntungan di hamu, ndang gabe rahasia umum ma i. Alani angka amang inang, dison naung di turpukta sian 50 sahat tu 10 halak. Au berpikir na songon on. Hira naung diboto Jahowa, memang naung diboto hian Jahowa hian do taringot mengenai elek-elek ni si Abraham. Artinya Tuhan sudah menetapkan segala isinya ini akan menghancurkan kota Sodom karena tidak ada orang yang benar-benar bisa dipertahankan. Untuk apa dipertahankan orang-orang demikian? Justru malah membuat virus, justru malah membuat, memelihara penyakit. Songon gabe taingot ma na masa taringot ni aek na rimas i, aek bah, si Nuh. Yang Tuhan menghempaskan seluruh manusia dan manusia segala kejahatan karena manusia sudah berlaku kejahatan. Ro muse on, anu na si Nuh i, i ma na taringot ni saporot i, alai molo on pola na budaya na saluat tu Sodom i do rupani, lalu dimasi Tuhan i ala ni parulahonna. Angka amang inang, molo nunga di, ala nunga diboto Jahowa hian, naeng masa ro ni angka rimasna ma tu huta on, ditawar si Abraham pe 10 halak, bahkan lima halak, atik do ma na dipatorus on, halak lima halak pe, oloan ni Tuhan i do. Ala molo tajaha muse rumangna ayat 19, adong do na malua sian huta Sodom. Tolu halak, opat halak hian, hape gabe tolu halak. I ma si Lot, anak ni keponakan si Abraham, dohot ripena, jolmana, dohot gellengna. Alai dung mardalan, dung tangkas ma si Lot ditogihon Tuhan i, rap dohot angka pomparanna i sian huta Sodom i. Inanta ni si Lot manang jolma ni si Lot i gabe mandai tu pudi do, hira na so porsea di hata ni Tuhan i. Na sian opat halak hian, aturan na malua gabe tolu halak. I ma na mambaen si istri si Lot on gabe batu sira, tiang garam. Dia mendapat kutukan menjadi tiang garam karena tidak patuh kepada Tuhan. I do tolu halak na malua ma sian huta Sodom. Lapatanna disi angka amang inang, Tuhan itu sudah tahu apa yang menjadi dialog, apa yang menjadi komunikasi manusia. Jala di bagasan tingki on do hita, di bagasan topik tangiang mangidohon haduaon. Jala marhite on pe nangkin di epistel pe didok sian Matius 6 ayat 9 sahat tu 13 i, dia i ma tangiang na diajarhon Tuhan Jesus tu angka siseanna, nang sahat ma i tu hita na diajarhon Tuhan Jesus i. Ala dibereng Tuhan i do tangiang-tangiang ni angka pangansi, manang angka orang-orang munafik na martangiang di jolo-jolo ni loloan ni natorop, di perempatan lah, baik di pertigaan lah, baik di depan rumah-rumah orang, asa boha, asa irang adong ma naeng pangomoan na sian na mambaen tangiang i sian horong i. Na hudok ma i rupani angka amang inang, sude halak boi do mangido angka pangidoanna tu Tuhan i. Sude halak boi do mangido angka pangidoanna marhite tangiang tu Tuhan i. Ala tangiang i do dalan hita songon jolma mangkatai tu Tuhan i. Jala Tuhan Debata ma berkomunikasi dohot hita marhite hatana ma i. Jala marhite hatana i do jumpang hita ma angka haluaon i. Angka amang inang di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus pe, dohot tusi do nangkin nunga rap hita mambege sosialisasi na pinasahat ni sian HKBP Marturia untuk pembangunan gedung serbaguna nasida. Nuaeng songon na tarsurat di bagasan turpuk on ma jo tasungkun. Ate amang, adong do 50 halak na tigor disi? Manang 45 pe, 30. Asa olo hami mangurupi. Manang na holan 10 pe. Laho, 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 laho. Ai hita pe amang inang, hatiha i andorang so jongjong dope bangunan on, porlu do hita angka tumpak pangurupion laho sian huria naung parjolo matoras i, sian parhepengon pe manang sian material pe, ringkot do hita angka pangurupion i. Jadi nunga sapala ro nasida marhite angka proposal na pinasahat ni nasida tu tonga-tonga ni huria. Jala marhite ro ma keputusan ni sermon parhalado, jala rade ma uli ma rohanta mangurupi nasida nang asa mambangun sada bangunan serbaguna di HKBP Marturia Huta Gebang i. Jala masuk musi do angka amang inang hata ni on tangiang mangido haluaon i. Pasti do martangiang. Hita pe molo mambaen sada bangunan manang sada ulaon, tangiang i do dalanta. Naung tabege i ma ora et labora, bekerja sambil berdoa. Yang bagaimana kita mau melakukan ini semua adalah kita untuk bersama-sama bekerja, di saat bersama juga kita berdoa. Yang mungkin kalau misalnya dalam sekolah minggu kita diajarkan, berdoa itu adalah lipat tangan, tundukkan kepala, tutup mata, baru kita berdoa. Toho do i, toho. Tetapi dalam hal ini, Bapak saya, ora et labora bukan hanya sekedar sikap kita berdoa, tetapi lebih kepada bagaimana kita berkomunikasi dengan Tuhan, bukan hanya untuk sekedar kita menentukan sikap doa kita di hadapan orang-orang. Unang gabe songon pangansi hita na nidok ni hata Tuhan Yesus di Matius 7:6 i, na dibereng asa songon na tonga martangiang songon on di jolo ni ulaon na torop, di perempatan, lampu merah, dan segala macam. Yang mengatakan bahwa saya, dia adalah orang yang pandai cakap untuk berdoa. Dia adalah orang yang bisa mendoakan segala penyakit bisa sembuh. Dia adalah orang yang bisa mendoakan mungkin bangunan yang belum terbentuk menjadi bisa tiba-tiba besok, seperti kisah-kisah candi-candi yang kita dengar. Yang artinya di situ memang hal itu semua tanpa mengecilkan kuasa-kuasa yang lain. Saya pikir secara logisnya tidak mungkin. Karena kita pun juga merasa bahwasanya ada suatu hal yang mungkin bisa dapat menguatkan kita. Secara na sering tabege pe angka amang inang, marhite tangiang i sapangan ulaon. Manang ulaon i sapangan tangiang. Alai molo au mandok, baik doa, baik yang bekerja harus sama-sama terlaksana. Oleh sebab itu, doakanlah apa yang kamu kerjakan dan kerjakanlah apa yang kamu doakan. Jala on do pangkataion ni tangiang saluhut ruas ni HKBP Marturia asa uli ma roha ni angka gareja-gareja mangurupi nasida, jala ro do nasida, nunga sapala ro, antong taurupi ma nasida laho mangalusi tangiang na pinasahat nasida tu Tuhan i. Jala dohot tusi do angka amang inang marhite turpuk on do boi ma jumpang hita elek ni Abraham na laho martangiang tu Tuhan i, laho mangkatai tu Tuhan i, marhite angka diskusi, negosiasi na pinasahat ni Abraham, asa unang tung ripasonon ni Tuhan i, ala ni holong ni si Abraham ma tu huta bagasan on. Jala unang sanga masa i di hita di ngolunta angka amang inang, baen mangolu hita di portibi on. On ma na gabe parsiajaran, na boi dapot hita ma parsiajaran asa unang tabaen rimas Tuhan i manasahat tu hita. Unang ma hita gabe na so sioloi hata ni Tuhan i songon parhuta Sodom i, jala unang ma hita manimpil sian haporseaon i. Ala nunga tadai angka na uli na denggan pinalehon ni Debata marhite angka siulapan ni nasida na ibana tu hita, nang angka parkarejoan, nang angka hapistaran di parsikolaan pe na sian Tuhan i do harorona. Jala di angka hamamanun pe sian parsahiton i pe sian Debata. Atau molo memang songon i, songon na tarsurat di Matius 8:7-8 i, diboto Tuhan i do molo adong dipangido ho nasa na tinangiangkonmuna. Toho ma i angka amang inang, adong do hubege songon carita ro ma angka na marsahit, marsahit posi hian ma on tu dokter laho konsultasi do. Laho konsultasi ma ibana sahitna, jala dialusi dokter ma sai dilehon ni Tuhan, sai dilehon ni dokter on ma angka obat-obat. Dung i ro ma muse konsultasi na mangido tu dokter i. Enak dokter ya? On pandokna. Enak dokter ya? Dokter yang ngasih obat, dokter yang dapat uang, tapi Tuhan yang menyembuhkan, inna do. Jadi aha ma alus ni dokter i? Atau kapan langsung ma hamu manghadap tu Tuhan i? Ninna do. Boi do adong obatna, boi langsung manghadap tu Tuhan i. Unang pola manang hamu mauliate tu ahu, ninna dokter on, ra alani so ro rohana tong dikoreksi. Jadi na mandok tusi do angka amang inang, i do saluhutna i angka parhitean do i. Nian molo tung pe ndang tapangido alai dilehon Tuhan i, angka basabasa do i. Alana kan sude hita mungkin olo mangkatahon i, olo mangido angka sipangidoon i nang tu angka tondongta pe manang tu angka Tuhan i. Jala molo didok ingkon ngolu partangiangan hita, ingkon do. Alai ndang sude nian manang hita boi mandok angka pangidoonta i. Alana hubereng pe di partangiangan sai maol dope. Ndang holan manang i dia pe saluhutna i. Molo partangiangan molo itu do asa i adong ma, ndang huboan kacangku, inna. Ia huboan ni kacamata dohot martangiang, molo martangiang hupitpit do mata. So adong lapatanna kacamata. Molo tung pe dibaen ise. Jadi na hupikir harana i do alasanna mambaen deba jolma i gabe mabiar ro parjolo asa unang ditolu nian martangiang. Manang tauji ma jo, tacoba ma jo ise na ro parpudi i ma na mambaen tangiang. Asa parjolo nasida ro. Alai konsekuensina mungkin gabe ndang adong be na ro molo parpudi ro. Jala i do angka amang inang na naeng sipahusahusaon di bagasan turpuk on marhite tangiang mangidohon haluaon i, doa memohon keselamatan, dan doa adalah ngolu ni nasa na porsea, napas orang percaya, dan sama seperti napas itu, dan sama seperti orang percaya yang juga membutuhkan energi, energi anggo secara jasmani, energi yang dimasuk ke dalam makanan, minuman, dan olahraga-olahraga yang mungkin dapat membantu menambah kesehatan dalam tubuh kita. Tapi dalam secara rohani, perlu do hita mangkatai tu Debata marhite tangiang. Manang aha pe na tapangido, jalo hita pe molo porsea hita. Jala marhite tangiang on do angka amang inang, holan on ma dalan hita laho mangkatai Tuhan i. Jangan sampai kita kelewatan, dan jangan sampai tidak kita laksanakan doa, sebab melalui doa adalah cara untuk menjaga hubungan manusia kepada Tuhan. Asa lehon Tuhan i ma na uli, na umuri di hita, songon jamita na di Minggu i. Godang do halak mengambil, melakukan, memilih sesuatu yang paling banyak, bukan yang terbaik. Alai molo halak na pistar, ingkon buaton ibana ma roha na umuri. Jadi banyak orang memilih sesuatu itu karena kuantitas, banyak orang memilih bukan karena sesuai dengan apa yang dibutuhkan dalam hidupnya. Tetapi kita yakin Tuhan selalu memberikan yang terbaik, yang sangat dibutuhkan oleh kita sebagai orang percaya. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, di asi ni roham dohot denggan Di bagasan tingki on pe marsiajar do hami ale Tuhan, songon balga ni asi-asiMu tu angka na porsea. Molo tung pe diondingi Abraham huta Sodom i, ala nunga naeng padaratonMu tolu-tolu di uhuman tu huta Sodom ala ni pangalaosion ni nasida i. Alai ungkap do roham manangihon hami, laho mangido mangelek marhite tangiang nang pangkataionnami na tutu tu adopanMu. Songon i ma na masa di ngolunami ale Tuhan, tung godang do tahe na sipangidohonnami di bagasan ngolunami. Tung godang do angka na ringkot di bagasan ngolunami, molo sian pangantusionnami ma ale Tuhan, godang na naeng sijaloonnami sian Ho. Alai pos do rohanami, sai lehononMu do tu hami angka na umuli na pinarade tu hami. Tung manang aha pe jaloonnami di bagasan ngolunami ale Tuhan, ndang losonMu hami mardalan padaratan ngolunami holan sahatnami. Sai dongananMu do hami ale Tuhan mangkadugahon ngolunami. Ala marhite hata on ale Tuhan, tung dioloi Ho pe si Abraham di bagasan tangiangna. Alai anggo sangkap ni harajaonMu, sangkap ni haluaonMu ale Tuhan, ingkon lehononMu do tu hami. Asa salpu ma saluhut angka ulaon na so tama di adopanMu, jala patama ma hami mangulahon na marhite lomo ni rohaM. Tuhan Debata Amanami na di bagasan tingki on pe ale Tuhan, didarat hami marminggu so dohot panitia pembangunan na sian HKBP Marturia. Na ro nasida mangido tupa pangurupion laho mambangun sada gedung serbaguna di huta i ale Tuhan. Antong ale Tuhan, sai boi ma rohanami saluhutna laho mangurupi hami sangahami. Asa marhite i boi ro angka silas ni roha tarlumobi di tonga-tonga ruas ni HKBP Marturia na ro di bagasan minggu on ale Tuhan. Jala Ho ma ale Tuhan na pasahat hami saluhutna jala pasonangkon rohanami marhite angka saluhut angka program-program naung di dasa ni tonga-tonga ni huriaM. Jala nunga hutangihon hami pe ale Tuhan, tingting na masa dohot na naeng sipamasaon di tonga-tonga ni huriaM HKBP Cakung ale Tuhan. Songon angka ulaon-ulaon na gabe rutinitas partangiangan, asa Ho ma na mamasu-masu saluhut angka ruas ni huriaM na manjalo bagasna baen inganan pangalaman ni pasu-pasu marhite partangiangan i. Antong pasu-pasu ma angka ni dongan ruas na manogot inganan i di ari na jugul laho mandohoti partangiangan. Jala martangiang do hami ale Tuhan di ala nunga dibasa-basahon Ho do sada angka anak boru di keluarga Amang Hutagalung, Inang Boru Sidabutar. Sai Ho ma na mambahen las ni roha ni keluarga on ale Tuhan marhite dakdanak na pinadumehonMu. Asa Ho ma ale Tuhan na mandongani nasida di parngoluon ni nasida di joloan ni ari on. Jala di angka seminar lingkungan, di angka na marpartemuan dohot ulaon-ulaon di distrik, i ma seminar na marhite lingkungan hidup dohot seminar seksi pembekalan naposo bulung HKBP Distrik 22 di Jakarta, gelombang na paduahon, na naeng diulahon pada tanggal 2 Agustus na naeng ro. Di angka utusan na pinaborhat ni sian tonga-tonga ni huriaM, Ho ma ale Tuhan na patujolo langka nasida, pasahat ma nasida tu inganan situjuon na ganup, songon i ma di na borhat, songon i ma di na mulak nasida sian inganan i. Jala marsangkap do huriaM on ale Tuhan mangalehon apresiasi tu angka siswa nang mahasiswa-mahasiswi na mendapat nilai terbaik di kelasna ale Tuhan. Asa na naeng hupatupa hami ma tu ari Minggu na naeng ro. Asa Ho ma ale Tuhan na mamasu ulaon on, asa marhite ulaon on gabe na sangap ma goarMu na badia, marhite angka habisuhon nang hapistaran na jinalo nasida di parsikolaanna. Asa tung anggiat pangkeon nasida ma i haduan laho pasangaphon goarMu na badia. Jala martangiang do hami ale Tuhan di saluhut ruas ni huriaM na toba di bagasan parsahiton nang gale ni pamatang. Antong pasu-pasu ma ubat dohot sipanganon na dipangan nasida i. Asa marbohon ma gabe hamamatang di pamatang nasida. Songon di panahit pamatang nasida ma ale Tuhan. Songon ma hamamatangMu marhite angka ubat nang sipanganon na dipangan nasida i. Jala martangiang do hami ale Tuhan tu ruas ni huriaM na marulang tahun di tanggal 21 Juli dohot 27 Juli on, ale Tuhan. Asa Ho ma na manambai ulang tahun perkelahiran dohot pernikahan. Asa Ho ma na manambai singkat ni las ni roha ni nasida, ale Tuhan, marhite angka hahipason nang na rumingkot bagasan ngoluna. Sai dongananMu ma nasida di bagasan parngoluon ni nasida, baik na di rumah tangga, nang ulang tahun kelahiran, nang di angka sangkap ni roha ni nasida na asing na i, ale Tuhan. Ho ma tangiang pangidoannami tu adopanMu, na hupangasahon nami ma tu AnakMu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, laos dison ma hita pasahathon tumpak dohot derean. Sai jalo ma i gabe buah na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondimu, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jala jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana jala ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.